Ib yawg, muaj ib lub qos liab nyob ntawd, peb mus muab tes noj yog? Os, muaj ib lub qos liab nyob ntawd tiag sav, peb mus muab tes noj seb. Ua, tuaj lauj, yog kuv tus nuj nplhaib los sav. Tos tso, yog hais tias nej tseem muab lub qos liab ntawm koj tes noj lawm thiab ces nkauj ntxawm tus neeg zoo nkauj li kuv txaj txaj muag yuav tsis kam nrog nej mus lawm. Niam ib yawg, yog koj txaj txaj muag ces koj tsis txhob noj es peb mam li noj rau koj saib xwb mas. Tsis tau, lub qos ntawm koj kuv tsis pub noj, yog hais tias nej tseem noj lawm thiab ces kuv yuav tsis yuav nej tus ib yawg lawm lauj. Maum ntxhi thiab maum nplaim, nej tsis txhob hais lus ntau ntau, tsam ib pliag nkauj ntxawm tsis kam yuav kuv lawm. Yog hais tias nkauj ntxawm tsis pub peb noj no ces cia kav liam, ib pliag peb mus txog rau puag tod kuv mam li mus tom npua teb rau peb noj xwb. Yog qos liab no ces cia kav liam. Ua li ntawd mas ib yawg, yog li ntawd ces peb mus tsuag tsuag tsam ib pliag ho tsaus ntuj lawm os. A, nuj nplhaib, nuj nplhaib, zaum no yog koj tsis sawv los ces ntshe koj yuav tsis pom nkauj ntxawm tus neeg zoo nkauj li kuv lawm. Mas nyob koj nawb nuj nplhaib, kuv nrog tsov pais lawm. Ub, niam laus ntxhi yom, niam ib yawg mas cas tseem tsis pub peb muab lub qos liab tod tes noj thiab tiag. Tsis paub hais tias hom qos liab ntawd thiaj li yog hom qab qab no los ho. Niam ib yawg mas tsis paub qhov qab li lauj. Ua ntsuas ywg heev os niam hluas nplai, rau rau seb mus tsuag tsuag ib yawg nkawd twb yuav muab wb tsuj. Koj tsis hnov ib yawg twb hais tias ib pliag ib yawg mam li mus tom npua teb rau peb noj no los? Ab, cas ib sij huam xwb yus cia li nrog tsov thiab poj ntxoog los li no lawm ne? Tsam ib pliag kuv tus nuj nplhaib sawv los es kuv tus nuj nplhaib tsis pom kuv, ntshe kuv yuav tau rov qab mus hais qhia rau kuv tus nuj nplhaib tso. Tab sis kuv yuav ua li cas kuv thiaj li mus qhia tau rau kuv tus nuj nplhaib ne? Cia kuv dag hais tias kuv mus tso quav no xwb los mas, yog lawv lauj kws lub tsis no xwb kuv thiaj li mus cuag tau kuv tus nuj nplhaib. Tos tso txiv nraug tsov. Yuav muaj dab tsi os nkauj ntxawm? Zoo li kuv dim dim quav es nej nyob ntawm no tos kuv mus tso quav los peb mam li mus dua yom. Ua, yog li ntawd ces mus tsuag tsuag los nawb nkauj ntxawm. Nej nyob ntawm no tos kuv es kuv mus tsuag tsuag kuv los. Ua li ntawd los mas niam ib yawg, koj mus tsuag tsuag koj los, koj tsis txhob khiav nawb. Tsuag tsuag tsam ib pliag tsis ncav kuv tus nuj nplhaib os. Nuj nplhaib, yog leej twg pheej qw cuag li suav maj nab los puag tod los ne? Ub, tib neeg sav khiav tso. Sab luaj li. Nuj nplhaib, txog kiag kuv tus nuj nplhaib lawm sav. Nuj nplhaib, yog koj ua li cas lawm os, sawv los wb mus. Nuj nplhaib, nuj nplhaib, koj puas hnov kuv hu koj na? Nuj nplhaib, yog koj ua li cas lawm? Sawv los coj khiav mus nuj nplhaib. Nuj nplhaib, nuj nplhaib, nuj nplhaib, yog koj ua li cas lawm? Ib yawg, cas niam ib yawg mus tso quav ntev luaj, ntshe niam ib yawg khiav xwb pob. Yog lawm mas ib yawg, koj tsis mus xyuas, tsam ib pliag niam ib yawg khiav niam tais ces koj tsis tau poj niam. Ab, maum ntxhi thiab maum nplaim, nkauj ntxawm yeej tsis lam khiav txiv tsov kiag li los mas. Nyob rau hauv zaj dab neeg tsov thiab nuj nplhaib, nkauj ntxawm twb tsis khiav txiv tsov ne. Peb ua siab ntev nyob tswj no tos ces ib pliag nkauj ntxawm yeej yuav tsum los xwb los mas. Ces peb mam li muab ev mus ua neb niam ib yawg xwb los mas, maum ntxhi thiab maum nplaim. Nuj nplhaib, wb ua ib sim nkauj nraug, kuv yuav nrog txiv tsov mus, kuv tsis muaj dab tsi rau koj. Kuv muab kuv lub kauj toog npab no rau koj, kuv nrog txiv tsov pais os nuj nplhaib. Mas nyob koj nawb nuj nplhaib, kuv pais os. Niam ib yawg mas mus tso quav ntev luaj los tsis paub hais tias yoov tom tom li cas. Ib yawg, koj tsis mus xyuas nkauj ntxawm, tsam ib pliag nkauj ntxawm khiav os ib yawg. Nyob rau zaj dab neeg mas nkauj ntxawm tsis khiav tsis tsov, tab sis nov tsis yog coj dab neeg. Nov yog aib tooj lim muab ua, tsam ib pliag nkauj ntxawm ho lam khiav tsis tsov, koj tsis mus xyuas. A ya, ua li ntawd los mas maum ntxhi thiab maum nplaim, kuv mam li mus xyuas seb nkauj ntxawm dua qhov twg os. Txiv nraug tsov, kuv twb los lawm os. Ne, kuv yeej twb hais lawm tias nkauj ntxawm yuav tsum los xwb, nkauj ntxawm los txog ntawd lawm ces peb mus lauj. Ub, niam ib yawg mas mus ntev tshaj, peb nyob nyob yoov muab peb tom pob tag tsis txawj los. Kuv mus ua ntej ib yawg, nej mam li qab.